Ma bi xêr? Xêr be selamet. Namê to yo xêr? Qedir Xoce. Bira Qedir, ti xêr ama, ti Tirkîya ra ama zonon, ma verênde tenê yerenîye kerde, ma jûn nas keme. Ses çin o, hal waxt? Weşîya to, ti wes be, rama Heq sikir. Ti çitur a, rind a? Savana, sarê ma ke Avrupa der o, kerdo adet êndî, her serre festîvalê Dêrsimî Avrupa virazenê, esmer naye destê dîno virazenê, yanî sarê Dêrsim ci rê wayîr vejîno, nefesê de Tirkîya o. Ti savana, sima naye welat ra çut vînenê? Ma ez welat ra nîya, ez o 26 serrî yo na serran. He, rind. Ez, yanî, welat ra xona nêo nîyamane. Nêjdî 30 serr o ez weşîya xo îta Almanya de ramon. Nêz sosyal medya ra mi nas kena, jêde kêm. Nika sarê Dêrsim gerek ke zonê xo ser o, îtîqatê xo ser o, erkanê pîr rayverê xo ser o, îqrarîye ser o, misayivên ser o, kewrayên ser o, raa Elî û Mihemedî ser o. Gerek arê xo de, yanî çi nîza ke esta, pêro berzê, raa Heq ser o jû bê. Ama, yanî, îşte Frankfurt de nîra vaj 12 rey, 13 rey, mesela na festîval kenê, ez na rey emser xo na rey amane. Sira ata nika ti senî amenê? Ez dûr yanî, ta ez hata Augsburg de nîşon ro. Emser ma ya mirad kerd amayîme, min hevalê xo ra pîya. Yanî, nika dernegê ma, federasyonê ma gerek pêro jû bê, namê pêrune jû kerê. Nika Dêrsimê ma ke jû yo, welatê ma ke jû yo, zonê ma ke jû yo, îtîqatê ma ke jû yo. Ma çira xonde nîya ma pêro axme bîme her jû cayê rê. Yanî her aşîre gorê xo rê jû derneg o, her aşîre gorê xo jû pêr a, her aşîre gorê xo jû vakif o, jû, vajîme, federasyon o. Gerek hên nêbo. Ma arê xo de çi nîza ke esta, na pêro berjîme jû hate, yanî ez, ti, o nê, ma. Ma bîme. Ez nêbî, ti nêbe, o nêbo, ma bîme. Ma ke bîme ma, qesê xo ma kot zerê jû torbikî, o zaman ma ra hunerê yeno. Tayê vanê ke vanê Dêrsim dewlemend o, hem hetê zona hem jî hetê îtîqatî ra, yanî hona wertê ma de Ermenî estê, hona wertê ma de Tirk estê, jû wertê ma de di hîrê zon qesey benê. Na dewlemendî çira besenêkeme bîyame têlewe? Nika ma ne pîlê xo zanîme, ne qizê xo zanîme, ne pîrê xo zanîme, ne rayverê xo zanîme, ne aşîra xo zanîme, ne pêra xo zanîme, ne name di kalikanê xo zanîme. Nika ma aslê xo ra, helqa xo ra, koka xo ra kotîme dûrî. Nika taya ma şî bîyê tabîyê sîyasetî, taya ma bîyê şîyê tabîyê Tirkû, taya ma şîyê bîyê tabîyê Hermenî, taya ma bîyê şîyê tabîyê Kurrû, taya ma bîyê şîyê tabîyê nî, taya bîyê tabî, ma jû Kirmancîya xo xo vîra kerda. Yanî ma bîme her çî, ama Kirmanc nêbîme. Ma gereke verende Kirmanc bîme, verende zonê xo, verende îtîqatê xo, verende raa xo ser o jû bîme. Nika ma nîya jû nêbîme. Nika mi qesekerdena to ra na vete, ti vana ke ma jû vîme. Yanî ma ke jû nêvîme nêbeno. Nêbeno. Meselo de derg o, meselo de qirs o, mordem ney ra gore programêk bîle virazeno, rozê meymanê ma ve ney de qesey kerîme. Beno, sarsîme mi ser tixir. Bexudar be, Heq to ra razî bo. Wes war be. Heq razî.